Bonswar e byenveni pour nou bann nouvel spor. Mon konmans avek spor nasyonal, basketball. Ozordi ti'n sipoze annan trwa match basketball, me tou le trwa match in cancel akoz lapli ki'n afekte court Palais des Sports. Me antretan yer, i annan match fanm ant Anse Etoile Stars ek Beach Challenge ki ti reisi zwe. E la i paret ki Anse Etoile Stars pou en lafors dan konpetisyon pour bann fanm sa sezon. Dan de match sa lannen, zot fer tonbe de gran rival dan lakours pour fini sanpyon lig. Apre Hot Shots, yer ti tour Beach Challenge pour perdi kont Anse Etoile Stars, lekip ki en lepok ti domin basketball lokal. Dan match kont Beach Challenge yer, Stars ki pourtan napa en lantrener ofisyel, i ranporte par en lekar 9 pwen. Apre fer tonbe Hot Shots dan zot premye match sa lannen, latansyon ti lo lekip Anse Etoile Stars dan zot match yer kont Beach Challenge. Stars dan liniform mov ki sa sezon in vwar retour Magdeline Julienne, osi byen ki ganny Laura Françoise, ti pe osi ganny lasistans Emmanuel Larry lo zot ban, menm si pa ankor ofisyelman vin zot nouvo lantrener. Ti en premye kar balanse, Beach Challenge ti pe depann bokou lo bann basket zwer malgas Siori. Annefe, i ti skor 10 dan 15 pwen son lekip dan sa premye kar. Lot kote, pour Stars, Laura Françoise ti sa zwer efektiv pour zot dan sa premye 10 minit. Sa ansyen zwer Beach Challenge ti skor 9 dan 16 pwen Anse Etoile Stars, ki ti devan par 1 pwen lafen premye kar. Dezyenm kar, tou le de lekip ti annan zot febles, kordinasyon e mank basket ti pli evidan. Me pour Beach Challenge, ti annan lezot zwer pour pran responsabilite pour skor zot bann pwen. Gira Boniface, Sami Asba e Figaro ti bann ki ti pe skor pwen Beach Challenge dan sa dezyenm kar. Pour Anse Etoile, malgre zot pa ti pe mal zwe, me mank tro bokou basket fasil dan sa dezyenm kar ti zot pli gro febles. Stars ti selman kapab skor 8 pwen konpare avek 13 pour Beach Challenge ki ti annan lavans 4 pwen, 28-24 lafen premye lanmwatye. Trwazyenm kar ti ankor en vre batay ant sa de lekip avek skor ki ti reste pre, me Beach Challenge ti kapab reste antet 32-28, me lo 3 pwen, zwer etranze apele Victoria i redwir skor 31-32 pour Anse Etoile Stars. Beach Challenge ti apre pran lavans 34-31, me ankor Stars ti retournen lo en lot basket 3 pwen zot kaptenn Vina Panagari, skor ti egal 34 partou avek 2 minit 45 ki ti reste dan sa trwazyenm kar. Ti annan ankor 1 pwen pour Beach Challenge lo lanse fran zot kaptenn Simone Malbrook pour donn zot zot 35yenm pwen. Me se ti ankor lo lanse fran ki Anse Etoile Stars ti pran sa trwazyenm kar, 13-10, me pa ti ase pour met zot devan lafen sa trwazyenm kar. Beach Challenge la ti annan selman 1 pwen lavans, 38 lo 37. Donk, tou ti pou depann dan katriyenm e dernyen kar. Anse Etoile Stars pa ti tarde kouver sa lekar pwen, me ti reste en dernyen 10 minit tre sere, skor ti reste egal ziska 43 partou. Me dek ki Stars ti pran lavans, zot pa ti vir deryer. Pourtan, de zwer kle sa lekip, Laura Françoise e Vina Padagari, ti dan problenm kat fot sakenn. Menm si Beach Challenge ti koste 45-46, me se te la ki Anse Etoile Stars ti bezwen leksperyans Magdeline Julienne, apiye par Hilary Nourrice pour zot gard zot lavantaz. Beach Challenge, en pti pe fatige dan sa dernyen kar, ti vwar zot ganny dominen. Petet lespwar pour zot ler Vina Panagari i ganny son senkyenm fot avek plis ki 3 minit pour match terminen. Me se te la ki lezot zwer sa lekip Stars ti fer zot kontribisyon. 10 pwen par Hilary Nourrice e 7 par Magdeline Julienne dan sa dernyen kar, kot zot lekip i menm ouver lekar 10 pwen, 60-50, lo en lot 3 pwen Victoria. Anse Etoile Stars i bat Beach Challenge 22-14 dan sa dernyen kar pour viktwar par lekar 9 pwen, 61-52, dezyenm match konsekitiv zot fer tonbe enn zot bann gran rival. Parey sa de zour ki nou'n pran lantrennman, se ki nou lantrennman se travay spesifik, ki mannyer nou pou fer, ki mannyer nou pou atak Beach Challenge. Me letan ou gete, tou keksoz in mars dapre plan. Selman i annan letan kot nou napa bokou sub, kot nou bench i en pe fay. Se sa ki score ti en pe tight, me si nou ti annan en bon team bench, nou ti kapab fer pli meyer ki sa. Dir mwan ou pankor ganny apwente. Apre sa viktwar ozordi, mon krwar bezwen apwent ou Lendi. Well, mon krwar apre sa viktwar, bann la bezwen fer bann prosedir pour apwent mwan Lendi. Well, ben, mon pou dir ou, depi lannen in konmanse, nou pankor fer training ditou. Problenm se toultan Bel Air nou ganny lapli, nou pankor kapab zanmen fer training. Swa nou bezwen les lapli pase, zis de shooting, bezwen marse, nou pankor travay lekip ditou. So mon krwar nou kontinyen travay, nou annan ankor game devan nou. So mon hope ki dan bann letan ki vini nou kapab train avek botan. So nou dezapwente, wi, nou'n perdi, be selman mon krwar si nou ti annan lantrennman, nou ti kapab fer pli byen. Aksyon basketball pou repran Lendi, me antretan dan atletik, ozordi in annan final seri cross country. Bann atlet parey Ivan Moise in vin tou pour ranport sa trwazyenm lakours ki pou konfirm zot meyer dan zot kategori. Me sa ki'n remarkab dan sa seri cross country, i en group atlet sorti dan distrik Takamaka. Annefe, zot form parti nouvo klib atletik sorti dan sa distrik Sid Mahé. Annou konn plis dan sa reportaz. Pania e Hamelia Potin, osi byen ki Alia Nisette, i parmi sa group fiy ki form parti nouvo klib apele South Olympic Athletics Club, baze dan distrik Takamaka. Okour sa premye de lakours cross country ki federasyon in organize depi lannen pase, in remarkab prezans sa group zenn dan zot triko nimero 29, byensir nimero ki lekol Takamaka Primer i servi dan sanpyonna atletik pour bann lekol. Se Michel Jean-Louis ki manager sa nouvo klib atletik. Se en klib ki nou'n formen egzakteman parey ou'n dir, pour nou anmas bann zenn, tre zenn, depi 2 an a 11 an, bann atlet dan mon klib. E lespri deryer se ki konmans ek sa bann laz, akoz lamazorite se sports devret konmans ek sa laz koumsa, kot nou enkilke sports dan bann zenn, e ki fer ki apre sa laz, pa ganny bann profesyonnel. Letan konmans zenn, se ki zot konmans adapte avek sa bann kalite sports, kot pli tar zot vin bann elit. Sa bann zenn atlet pa'n mal fer dan sa de lakours ki zot in partisip ladan, avek Alia Nisette ki ti ranport premye lakours pour bann fiy anba 16 an, e apre dan dezyenm lakours, Fania Potin ti pran dezyenm pozisyon an zeneral dan sa kategori. Miss Claude ti ed nou ler nou pa ti kapab taye. Annan de ler Jessie ed nou si Miss Claude ti pa la. Mon pou kontinyen taye, mon pou vin en atlet byen. Malgre pour sa de premye lakours nou'n vwar zis bann fiy, me i osi annan bann garson dan sa klib ki tou son bann atlet i bann zabitan Takamaka. Byensir, pour annan en klib parey, i bezwen annan bokou sipor. E nou ganny sipor avek administrasyon distrik Takamaka. Train, byensir, nou train dan laplenn lekol Takamaka menm. E bann atlet, se konpozisyon pirman bann atlet ki sorti Takamaka. Byensir, bann lantrennman ki sa bann zenn atlet pe gannyen, i pou osi ed zot dan esey kalifye pour sanpyonna atletik bann lekol ki sa lannen pou fer Sanmdi le 15 Zen. Nouvel Spor i termin la pour ozordi. Mersi pour swiv.